Chico. Qu'est-ce qui s'est passé pour toi? J'avais mal à la main et au cou. I had a lot of pain in my hand and my throat. La nuque? La nuque, là, pardon. In the neck. Et maintenant j'ai plus mal. I have no pain left. Wow. It's gone. Well, and you can see his hand, he had an operation, Il a été opéré. and they cut his nerves. No, a chainsaw. A chainsaw. Il s'est coupé avec une scie Circular circulaire. saw. Circular saw. There's actually a movie about that. And so it's a serious chainsaw accident, and Jesus, Circular saw. Circular and saw. all the nerves are cut. Now, when I prayed for him, all the pain, all the nerves are Comme healed. il s'était coupé avec une scie circulaire, ça avait touché des nerfs, et quand on a prié pour lui aussi, ben, il a été totalement guéri. La And douleur God est touched partie. his neck too, Et Dieu a aussi touché sa nuque. his nuke. Just bless him, Jesus. Seigneur, bénis-la, Jésus. Bless his nuke. Bénis sa nuque. It sounds Spanish. Ça sonne un peu écossais comme ça.